¿Sabías que el bruxismo podría borrar literalmente tu sonrisa? Este paciente llega a la consulta con un desgaste severo. El paciente bruxómano pierde altura en este tercio. Por eso es que se ven como Popeye. Entonces decidí hacerle una rehabilitación oral completa, devolviendo la dimensión vertical perdida. Combiné coronas de circonio en el sector posterior porque son de máxima resistencia y carillas en el sector anterior de disilicato de litio para una máxima estética. Miren este cambio, mi paciente ahora goza de una sonrisa joven, natural y además funcional. Y recuerda, si te haces un tratamiento como este, debes complementarlo con una férula de descarga o férula de miorrelejamiento.